Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulauan Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, betemu baru kitai menyadi au ba ensera enggau jerita serta sentang cherita amat ba Kepulauan Borneo kelebih agi ba menua kitai Sarawak ungkup kitai ke bansa Iban mega menyadi. Nya alai kita betemu baru enggau aku ngemai siti agi cherita amat ti kala nyadi menyadi ba pendiau sida ke nganjung ngagai aku tu ba WhatsApp. Nyadi nama ke nganjung tu ba aku uhh ba WhatsApp menyadi iya mega nyagi aku nyebut nama iya, iya nya Meling anak Enturan ari Sri Aman. Terima kasih Meling laban nuan udah bekunsi ke cherita niang aki kita Gurang tu suba ke ditulung Bunsu Mayas. Nya alai menyadi, ngambika aku enda betangguh nusika kita ba genteran tu, aram kitai sama ninga menyadi au ba tusun ke sekali tu. Nyadi suba, niang aki sida Gurang tu menyadi enggau orang Gurang tu suba maya iya agi biak enggau sida apai iya begiga. Jauh endur menua sida begiga tu kenu ku cherita iya menyadi. Nyuka mengelawa empadan entara garis menua Sarawak enggau Kalimantan. Laban orang munya sigi tai laju regas bejalai menyadi nya iya bekenya. Nyadi tudah gurang tu tadi laban ke agi bujang ka iya enggau orang ngema selabit laban ke begiga meh nya da menyadi. Tin dikena orang munya begiga. Nyadi tuju sida ke begiga tu tadi nadai entu tak bebatang ke disebut nyadi enggai enggai nyadi nyebut laban tu menua orang ke sepiak nyin. Ka begiga ke ikan maya nya suba. Nya alai dalam tin mega garam endang segi debai nya meh ke dema. Tudah gurang nitih ke orang nadai utai ke nyelai lebuh sida ke ka nurun menyadi nadai ditemu laban sigi tai baka pendiau orang bukai menti orang begiga. Nyadi kenu ko padah meling tu ditu niang aki sida gurang tu suba tegar enti ngema utai. Lalu iya bejalai mega laju kenu dipadah ke tusi sida niang uhh ke bukai bala apai indai sida iya menyadi madah kaki sida gurang tu sigi tai orang ke numbas iya pengering sebedau ke tulung Bunsu Mayas mega iya sigi kering. Nya alai menyadi mupuk mesa sida gurang tadi enda ga madah ka pemayuh tubuh sida ke mupuk menyadi laban aku pen enda ga tak nyentuk endar amat mah batang cherita tu tadi ditemu. Lebuh sida ke udah ngalih ngagai menua orang ke sepiak entara garis menua menyadi dia tudah gurang tu tadi ngasai ke betis iya besintak. Aa nya ke pun cherita. Enti ngelama tu gurang nya sigi dikarapka bejalai. Nya mah apai niang gurang tu suba aki ke dulu agi nyadi apai iya empu. Bejaku enggau gurang. Enti betis jemaja besintak dum nadai deh ulih enggau kami agi jauh bejalai ke sepiak kin. Iya meh singkang munyi beli nya tadi besintak ga iya enda ga ngemai utai berat meh nya deh menyadi. Empai ngulih ke utai baru mansang ngagai menua ke endur begiga. Meda nya ke bekenya, dia dapai madah ngasuh gurang tadi ngetu dulu. Ngetu dulu deh dom pia ku jaku kami ga nerus ke pejalai. Nyadi pejalai kami ditanda nya titih ke patah kayu. Ke kelai ke tanda jalai. Pia ko apai Gurang tu suba niang aki sa aki embuh sa meling. Ninga apai ke bejaku munyi nya nya tudah Gurang setuju menyadi laban enti iya nyingkang pedis meh buah betis iya besintak belama. Engka nya tudah sigi udah ajih sigi udah ungkup iya baka nya. Nya alai ngetu tudah gurang. Nganti buah betis dirimpu lemba betis nya ka nyamai lantang agi da menyadi. Nyus pengelama ai ke nganti hari mega lemai. Nya ke ngasuh tudah gurang tu tetap nyingkang munyi ku orang meh pejalai tadi enda entu tak nyamai. Iya ngaga pelasar diri empu. Dipelasar ke ba tanah menyadi. Pia ko cherita. Laban iya enda entu ka nyadi ngereja utai bukai jauh-jauh. Enggai mega nyadi ngangkatka kayu ke besai. Laban segi tai pedis. Nya alai didup ke iya unggun api lemai nya. Oh nyunda pengelama mega tudah gurang ke udah ngidup ke unggun api menyadi. Ti tinduk iya laban lelak pia ko jaku nya ko cherita iya. Nya alai sepengudah tudah gurang ke tinduk nadai mega berasai menyadi ke jenak amat tudah gurang ke tinduk. Angkat dia pagi siti depalik ke iya ke tisi palik kanan palik kiba menyadi adat kenyit tudah gurang. Betiang utai nya dia. Reti nya tadi menyadi degaga ke orang langkau manah iya. Nya nya utai ke nyadi ba pengidup iya. Iya kemari nadai ngaga la ti nya nadai betiang utai nya bepelasar aja. Nyadi tu dentak ke sepiak bisi kayu betiang belakang mega baka nya udah nya bisi atap mega. Tak ni daun kengkah ke ba atas nya nyadi ke perabung iya malam nya. Tang iya nadai ninga sapa ngereja nya menyadi. Engka ketegal ke jenak amat tinduk. Tekenyit tudah gurang. Nya alai lama duduk dugau-dugau menyadi. Laban iya segi tetemu iya ukai sida apai iya jauh orang nya enda bejalai. Enda ninggal ke iya enda patut. Enti nya bala sida semenua mega enda patut enda tinduk enggau iya enda ngerak iya. Aa nya siti utai ngalitka ati tudah gurang. Meda nya baka nya da menyadi. Laban gurang tu mega bisi puchau. Kala belajar puchau tadi kenu ku jerita tu ditu. Engka tak antu ngachau pia ku jaku. Adar puchau ke muru antu. Nadai ku utai nyelai da menyadi. Nya. Nya iya. Nya alai sepengudah nya dia da gurang tadi lalu bejaku. Bejaku tudah gurang tadi bediri ngada matahari tumbuh. Laban orang kelia nemu semua utai da menyadi. Sebedau iya ke ninggal kelangkau nya dia iya bejaku munyi tu. Enti kita tu mensia enda mengawa manah mati kita. Enti kita tu Petara, terima kasih meh Petara udah nyangkung, udah nulung. Enti kita antu mega antu ke manah mega kita udah nyaup pemedis pemerinsa aku. Enti kita jelu, jelu ke manah mega kita manah ati enggau kami mensia. Tulung meh aku tu pandung laban aku tu enda dapat bejalai. Singkang aku tu mega begadai belubah ditinggal ke orang. Pia ke tudah gurang menyadi bejaku maya nya. Nadai bangat lama menyadi. Sepengudah niang aki sida gurang tu ke bejaku eh. Nya menyut teguyat pun kayu kenu ku cherita ke padah ke tudah meling naip ngagai aku menyadi. Sepengudah ninga gurang ke bejaku munyi nya. Nya meh menyadi. Tudah gurang ke tekenyit meda pun kayu ke beteguyat ada tepeda ke maya siku besai amat. Ke bukai nya mit. Tang siku besai ukai ke tak mit baka kera nya enda menyadi mit agi ari ke besai nya meh pia ke jaku. Enda mukai-mukai deh maya siku nya tadi ada nurun ari puchuk kayu ngelawa tudah gurang. Nya meh tudah kurang ada nyintak duku iya menyadi. Laban ne nyangka mayas nya keka ngachau iya. Lebuh da mayas nya ke nurun, da peda tudah gurang ngemai buah. Maya nya menyadi nyu baka Tarzan munyi ku aku enda ngawa tu cherita. Depeda tudah gurang ngemai buah menyadi mai buah rampu. Enda nemu dini endur nya bulih buah rampu nemu nya ba kebun orang kini kitai enda nemu. Nya mah tudah mayas nya tadi baka ke ka nyua ke jari sepiak sepiak megai buah rampu ngagai tudah gurang. Nemu amat. Nya. Ba kepun. Keterubah nya tadi nangi tudah kurang. Tang memeda mayas ke besai nya tadi menyadi baka ke amat ka meri buah nya nya ke dambi tudah gurang. Ambi tudah gurang buah tu tadi lalu debai tama ke langkau nya baru empai iya mupuk udah nya. Lebuh maya gurang ke makai buah rampu nya menyadi dia da tudah mayas tu tadi tak ngambi selabit iya tedema mayas nya selabit nya menyadi. Nya. Nya utai ke nyadi. Mayas nya ngema selabit iya. Meda mayas nya ke ngema selabit iya menyadi nya ke dititih ke tudah gurang. Ba dititih ke tudah gurang mayas nya jalai seduai besehari sehari-sehari dulu ke bala mayas bukai mega menyadi ke ba pun kayu. Nya cherita iya. Nyentuk ke tudah gurang tu tadi menyadi enda berasai tudah gurang alit ati buah lemba betis mega menyadi nadai agi pedis. Nyentuk ke datai ngagai ai sungai ke endur patut sida apai ke begiga nganti iya. Datai di seberai dia tudah gurang menyadi sebedau iya ke tepeda ke sida apai iya tu tadi. Dia tudah gurang meda mayas nya ngengkah ke selabit dia menyadi. Udah nya baru ngayak mayas nya tadi nyua ke utai bukai. Kumbai batu ukai ke batu kumbai kayu ukai ke kayu. Depeda lempung tang ti ditekung ke ba kitai asai ke kena tekung batu. Nya alai menyadi nyentuk ke nya pendiau tudah gurang nyelai ari orang bukai. Tang nadai mega iya ka madah ka aku ditu menyadi nemu nya gurang tu bekeni pengering tang pengering iya ulih ngemai utai mayuh pia ka cherita tu menyadi. Kala mega niang aki sida gurang tu munya ngesan kediri empu perau dibantai ka kering ngesan. Engka nya la udah digasak ka tudah mayas nya mega lalu aki sida tu gurang tu bisi mimpi munya. Nyambut batu ke diberi Bunsu Mayas ke madah ke diri empu alam mimpi menyadi. Nya alai pendiau ke bukai bisi menyadi tang aku enda nusi ke kita laban iya empu mega nagang aku nusi laban utai tu sensitif munyi ku jaku kitai dah. Aaa nya alai delak ke aku ba utai ke genteran ke patut aja ke ditusi ke aku ba ke enda dasuh tusi. Aku enda nusi iya menyadi au, sekira ke nitihka peneka bala kita ke ngasuh aku nusi cherita. Nya alai, nya meh sentang cherita gurang ke ditulung Bunsu Mayas menyadi. Nya alai enggau tu, mupuk dulu aku. Terima kasih meling. Ngarap ke bala bukai mega ulih nganjung ngagai aku cherita ke beketu. Terima kasih.